Reero. Ahi twagyera kuhikira omuri Itendero West Kagango Division, Sheema Municipality, twashanga ab'obushoborozi bari omu nshonga za famire y'omugyenzi Kasigiire ou barikugira ngu ku yaagiire kufa yaatsigaho oburagwa obu baabiikize Ishentobo Tibamanya Eliab obwa hati nawe omugyenzi. Nibashoborora ngu atakafiire akaba yaaherize kubuzaho oburagwa arikugira ngu bukasya atyo yaabaha ekitabo arikugira ngu akashanga ishenkurubo akaba abuhandiikire kubi. Ekitabo ky'oburagwa ku kyashomwa kyashomerwa orukiiko rwashanga hakozirwemu enshobe zitari zimwe na bwanyima kyaza ahari vooti abantu boona bahinguze ngu bahagire ebya abantu boona bahinguza ngu hagire ebyahandiikwamu omu kuruga omu kuranga omu kuraga kwacu. Tukabanza twaba nabwe baabutushomera oburagwa bwa Kasigiire twabwikirizagana kandi twabagana omu buteeka. Bwanyima ku baaherizeyo owaaba ari omusigirwa waitu ku yaatweta tiyaatushutamisa abantu bashatu yaabutukwasa. Obu yaabukwasize oburagwa yaabubuza ahabw'okuba hakaba harimu ebintu nk'ebi obu yaakuba nibitutereeza. Kwonka oburagwa bwo bukaba buriho bwibwa. Oburagwa obwo ku bwaherize kubura ku baaburizeho ekitabo ky'oburagwa orurigino bwenyine obwa shwenkuru, ebi baashutamire bakahinduramu ngu buri muntu afune ekintu n'abakazi bakaikiriza n'abaana n'abantu abaabaire bariho, nibyo bintu biri omu bintu ebi waagira batakaashoma. Bwanyima ya Tibemanya okufa, munyaanya ou yaabaire naakwatanisa nawe, Alex Kamukama, nawe naagambwa kuba yaakozire oburagwa obwe kuruga owa nyina burikutaana n'obwa ishebo, eki abarumuna barikuhakanisa ngu naayenda kwiba ebintu by'abaana ba Kakuru Benjamin ori munyaanyabo. Ahurira aha bakaba bariho turikukakasa turikubuuza mukuru wangye oburagwa ka twabukwasire turi abantu abantu ikumi buri nkahi ati oburagwa bukasya bamanya ku bwahiire orashoborire abaana ba Kasigihe ngu oburagwa bukakuburaho yakakasa ati tinkabashoboreraga niho batugizire ngu tugyende tuze omu kooti twete tuhoze baije babaganise ebintu bya Kasigihe equally. Obwa hati, Ishenkazabaana Alex Kamukama naagira ngu niwe aine oburagwa oburi original kandi ngu eitaka ery'eitendero, eduuka hamwe n'eitaka erya Mbaagwa n'ebye. Tibamanya yareeta ekyapa na n'obumwe oburagwa bw'ebitabo bikaba biri ebitabo nka bishatu baabishoma ku baaza kubishoma baareeba hariho obundi oburagwa. Bwabire original tibamanya burahi tibamanya yaza omunju tibamanya tibabusha obutabo tibamanya tibamanya oburagwa bwagira ki bwabuzabuza mbwenu bagira ngu bwabuzire kasita abantu muriho abakozire ebintu biri mushoborore ebintu ebi. N'ekihandiiko kiriho nangwa abakubutuha. Mbwenu kiri. Bamwe omu ba famire bareeta bwino barikwetomboitwa oku Alex Kamukama ishenkazabaana arikwenda kubaryamu orukwe. Ogu bakaba nibamanya ngu niwe magara gaabo. Baagimuheereza. Wagira ku twabaire turi aho, haazamu orutaro nirwo rw'ebibanza abaana kwenda ki? Ebibanza byabo. Ku naabaire ndi aho naahurira ngu ogu naaza omu ba chairman, bwine ei nyine akagyenda na Harisi nampiire ngu aze kuhindura endagaano. Chairman yaagira ati apaana, nyowe tibakugira bata, tibakunkoma ngu niinyenda mpindure ki? Endagaano. Ishenkazabaana Alex Kamukama orikwetombwitirwa Yaagira ngu orikuhakanisa ebi arikugamba areete oburagwa oburi original bube nibwo bwabaramura. Omuntu aine obushoboorozi etari kooti kutereeza oburagwa bw'omugyera ki? Mbwenu eki ekihandiiko tinkakigyenderaho. Tikwenda tukihurire ahabw'okuba baabuhindwire bakakora engira ki? Enshobe. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire omuri Sheema.